Herkese selam. Bu videoda bump chart dediğimiz özel grafik tipinin nasıl kullanıldığına bakacağız. Öncelikle bump chart nedir, ne için kullanılır ondan size biraz bahsedeyim. Bump chart özellikle zamana göre, boyutlarımızı çeşitli ölçütlere göre sıralamak istediğimiz zaman kullandığımız bir grafik türü. Bump chart'ı yapmak için bir ölçüte ihtiyacım var, bir boyuta ihtiyacım var. Bölgeyi tuttum, rengin içine sürükledim. Bir de zaman bilgisine ihtiyacım var. Pekala, standart yazan kısmı tıklayıp burada interview yapıyorum. Satışın üzerine sağ tıklıyorum ve Quick Table Calculation'dan rank fonksiyonu yani sıralamayı satışa tanımlıyorum. Tekrar satışın üzerine sağ tıklıyorum. Artık herhangi bir fonksiyonu ölçütümüze verdiğimiz zaman buradaki Compute Using bölümü açılıyor. Compute Using verdiğimiz fonksiyonun neye göre hesaplanmasını istiyorsak onu belirttiğimiz bölüm. Şimdi buradan bölgeyi seçiyorum ve bölgeye göre satışımı sıralıyorum. Yıllık bazlı olarak. Buradan rank'in üzerine sağ tıklıyorum. Edit Axis diyerek Reverse seçiyorum. Yani buradaki sıralamayı 8, 7, 6 diye değil 0, 1, 2, 3, 4'e çeviriyorum. Seçtiğim anda zaten otomatik olarak işlemin burada uygulanmış oluyor. Çarpıya basarak ekranımı kapattım. Eksenin üzerine sağ tıklıyorum ve Show Header diyerek eksenimi ortadan kaldırıyorum. Daha sonra Ctrl tuşuna basıyorum ve burada hesaplamayı ve Compute Using'i verdiğim satışı yanına kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra ilk satışım line grafik olacak. İkinci satışım da circle grafik olacak bu şekilde. Ve circle'ın opaklığını birazcık azalttım. Azalttıktan sonra üzerine sağ tıklıyorum ve iki ekseni birleştirmek için dual axis yapıyorum. Dual axis her zaman ikinci ölçütün üzerine sağ tıkladığımız zaman çıkar. Şimdi görüyorsunuz buradaki sıralamayı tersine çevirdik fakat buradaki sıralama şu anda düz. Aynı şekilde eksen üzerine sağ tıklıyorum, Edit Axis diyorum ve buradan Reverse seçiyorum. Tekrar üzerine sağ tıkladım ve Show Header diyerek görüntüden kaldırdım. Şimdi arkadaki grid line'ları yok edelim önce isterseniz. Üzerine sağ tıkladım, Format diyorum. Line'a geçtim. Bunları nasıl yok edeceğimizden daha önce size bahsetmiştim. Yatay çizgiler olduğu için Rows'a geçerek grid line'ı none yaparak yok edecektik. Buradaki çizgiler border'dı. Buradaki çizgileri de yok edelim isterseniz. Şimdi değerlerin üzerine az önce kapattığımız eksendeki rakamları yazdırmak için yine Ctrl tuşuna bastım ve satışı label'ın içine kopyaladım. Daha sonra label'a tıkladım. Buradaki rakamları ortalamak için alignment'ı center'ı yapıp buradan middle olarak seçtim ve ortaladım. Daha sonra font'a tıkladım. Şöyle birazcık kalınlaştıralım. Buradan match mark color derseniz grafikte aynı renk yapmış olursunuz. Bu şekilde de bırakabiliriz. Ben şu an daha belirgin olması açısından otomatik olarak seçeceğim. Bölgeleri de yazdıralım isterseniz. Bölgeleri sadece şuraya yazdıralım. Ctrl tuşuna bastım. Bölgeyi label'ın içine bu şekilde sürükleyip bıraktım. Label'a tıklıyorum. Alignment'tan yine ortalayıp bu sefer tap yapıp yukarı alıyorum ve birazcık kalınlaştırıp size'ını da birazcık büyütüyorum bu şekilde. Buradaki siparişlerini yok etmek için üzerine sağ tıklayıp Hide Field Labels for Columns diyebilirsiniz. Şu anda yok ettim gördüğünüz gibi. Buradaki yıl bölümünü kalınlaştırmak için üzerine sağ tıklayıp Format diyebilirim ve buradaki fonttan biraz kalınlaştırabilirim. İsterseniz rengiyle de buradan oynayabilirsiniz. Peki bu chart bize şu anda neyi gösteriyor ona bakalım. Aslında 4 yıl için yaptığımda çok fazla bir şey fark etmedi. İsterseniz bunu birazcık açalım. Şu anda çeyrek bazdayız. Bir tane daha açalım. Şu anda ay bazındayız. Çeyreği tuttum, dışarı attım. Yıllık ve aylık olarak görüyorum şu an. Yılın üzerine sağ tıklayıp Show Filter dedim ve yılı filtreye attım. Daha sonra buradaki yılı tutuyorum. Ekrandan sürükleyip bırakıyorum. Şu anda bütün yılların aylarını görüyorsunuz. Filtreyi buradan tuttum. Single Value üste çevirdim. Buradan artık seçimini yaptığım yıl için grafiğimin değiştiğini görüyorsunuz. Peki grafikten birazcık konuşalım isterseniz ama konuşmadan önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Buradan Worksheet'e tıkladım. Actions, Add Action. Bunları aslında dashboardlarda kullanıyoruz. Highlight Action ve diyorum ki Selected Fields bölge. Burayı hover yapıyorum. Yani ben mouse'la üzerine geldiğim zaman mı çalışsın, seçtiğim zaman mı çalışsın yoksa seçeyim bir menü çıksın. Menüden seçim yaptıktan sonra mı çalışsın şeklinde filtrenizi nasıl çalıştırmak istediğinizi buradan seçebilirsiniz. Şimdi ben hover seçtim. Yani mouse'la üzerine geldiğim zaman filtrem çalışacak. OK dediğimde şimdi bakın nasıl çalışıyor. Artık burada bana gösterdiği şey şu. Örneğin İç Anadolu bölgesinin üzerindeyim. İç Anadolu bölgesi Ocak ayında satış sıralamasında 5. sıradaymış. Şubat ayında 3. sıraya yükselmiş. Mart ayında ise en fazla satışı İç Anadolu bölgesinde yaptığımı görüyorum. Aynı şekilde Haziran ve Ekim aylarında da en fazla satışı yine İç Anadolu bölgesinden yaptığımı görüyorum. Bu şekilde grafiği okuyabilirsiniz. Başka bir bölgeye bakalım. Diyelim ki Ege bölgesindeyim şu anda. Ege bölgesi yıla 2. sırada giriş yapıyor. Daha sonra Şubat ayında satış sırası 4. sıraya düşüyor. Mart ayında 3. sıraya yükselmiş ve Haziran, Temmuz, Ağustos'u 5.
sırada geçirdiğini görüyoruz. Kasım ayında ise çok az bir satış yapmışım Ege bölgesinden. Bump chart'ı bu şekilde yorumlayıp okuyabilirsiniz. Sıralama grafiğidir Bump chart ve okunması ve anlaşılması son derece kolay bir grafiktir. Veri görselleştirmesi konusunda kullanmanızı size de öneriyorum. Şu anda 2014 yılı için bütün bunları görüyoruz. Bazı dairelerin üzerinde bölge isimlerim yazmıyor. Mesela Akdeniz bölgesi için. Bu neden yazmıyor? Grafiğin üzerinde yer olmadığı için yazmıyor. Bunun için bölgeleri grafiğin üzerine yazdırdım bölüme. Geldim satış bölümüne ve buradan Label'a tıklayarak Allow labels to overlap other marks diyorum ve grafiğin üzerine bu şekilde yazdırıyorum. İsterseniz tooltip'in içinde bir düzenleyelim. Ona geçiyorum. Tooltip'in içine giriyorum. B'yi bu şekilde göstersin. Bölgeyi biraz daha güzel bir şekilde yazabiliriz. Buraya da satış sırası diyebiliriz. OK dediğim zaman artık gördüğünüz gibi tooltip'in içini düzenlediğim şekilde görüyorum. Anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.